Bala Ken Rosas. Tinapalabas, naawis metlaing ni Alexandra ni Darius amang ituloy iti investigasyon da, mainaig iti kaso nga iganda. Iti na minsan niya inawis ni Jeremy ni Alexandra nga agkita da. Pinili ni Alexandra nga agkita da iti balay da. Ngam, nagkadkad ni Jeremy. Kaya't iti rest house na tinagkitaan da. Dito yan nadlaw ni Alexandra. Nga dati madinga angot iti aglawlaw ti fish pond. Nupay napintas. Kaya nalinis ti rest house na. Nakita naman Danardo ken Tiago. Kaya't dito'y nairupaan ni Nardo ni Alexandra. San met ngayon padlaw ti balasang ti reaksyon na iti pan nakakita na kadagiti dua. Iti unag ti rest house. Inawis ni Jeremy ni Alexandra ngagsalada. Impasuot met ni Jeremy ken Alexandra ti regalo na akwintas. Ngem, nadlaw ni Alexandra nga da injection na. Itagagayem, tenggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Bala Ken Rosas! Aging lubos to. Rose, apay! Kalaat asim makikisak. Nabanog siguro iti pandagnat. Impulsa ng injection. Kung nagtumot nga mintin ka itay nga aglugan ta. Jeremy, agtugaw ta kumapay. O sige, bilinat dagiti babaw na. Iserve dan ti kananta. Sanan. Panagkunakat. Masapol nga gawit akon. Nagsakit ti saka. Sigurado ka? Uwan. Baliwak tulangan tumay ditoy. Sige timakam mo. Sayang. Saan ang nagbaligi? Ni Alexandra Dayjay, Tiago. Imposible. May lasin ko. Sumungat ni Boss Jeremy. Damagantakan ko na. Boss. Napintas ti babaya kadwa mitaya. Agbagay kayo, boss. Sa anak man na nagbaligi ita. Agdanto pa'y sabaling aldaw at agikuak niya, Rose. Ros gayam tinagan na. May bagay tinagan natin kinapintas na. Saan ka di? Owan, boss. Bagay na talaga. Ayan da kiti trabahador. Pag subliyam ida iti trabaho na. Jack lang amin kaya't amakita ni Rose ida. Nakangir-ngir-ngir dagiti trabahador. Wen boss, ibagak nagsublidan kadagiti trabaho da. Rose, si kagayam ni Alexandra. Kukuha ka itan. Saan? Saan? Tagtagay inaplagayam. Kaslapod no. Ni Jeremy Dayjay. Kaya't nakagundawayan kampay ini. Anyamot Dayjayan at agtagay inap. Adaw mawawag. Sino man nga tanda ito eh. Ama na ni Darius. Nakamanon amis ko lang. Tangay grabe ng umawawag. Tsakon kaya't adang ganti timak ta dyan, Jeremy. Ngamnas kan asong bata. Ni matgayang mami ti umawawag. Kung ni Jeremy. Hello, Mami? Alexandra, kasangsangpot nila ang kandidatim. Kat nalagit da ka nga inawagan. No, kasta. Ada kayon dita balay, Mami? Wen, makaumay ka ka di dito, inton bigat? Wan, Mami. Umaya. Sige, ngamin.
maililiw kami unay kan ka. Adon to, ti istoryahan mi kan ni dadim kan ka. Sige, Mami. Umayak nga umay dita, inton bigan. Sigurado ang maragsakan ni Alexandra. Paborito na amakan to'y lutlutwag. Madamdamalaan at danday jay. Mami! Kunakon ka. Ay, naglutluto kayo manan, Mami. I love you, Mami. Ay na, mailiwak at talagan kada kayo. Ti paboritom to'y lutlutwag. Kat, kumusta kan? Oh, kimutong ka. Ngam, si Mixi ka, iha. Agyaman ak, Mami. Ay, gayam. Awan ti sabali ang maipadamag ko kada kayo may papaniti trabaho. Sa dino tayan ni Daddy. Aday ti silid mi. O sige, Mami. Tainak man kumustaan. Partakan nyo ti agluto, ha? Ta sigurado, uray ni Daddy mabisin matan. Wen, iha. O sige, taalaang matandag iti pasarabok kan ka itirabaw ti lamisaan. Alexandra, Daddy? Apay, anya tinapasamak kada kayo? naoperaan na kaya abroad. Isungad tuya kita. Nakaida. Nakapsot. Apay at di man lapulos impak pakaam mo kanya. Gaputasan niya kaya tataktakan ti trabaho. Mawatan na ka. Ngamrombang ko mga imbagayo kanyak tinapasamak, Daddy. Kunaklakit din no napan kayo nag-enjoy iti panagbakasyon nyo iti Amerika. Gayang, May imbagana kon. Painanalang ti kasapulak. Iso at di kagdanag. Sino itanti, nobyo? Awan ka di pa iti plano yo? Ngagdan na? awan pa'y tinobyok, Daddy. Ado pa'y kumati damagakan ka. Anyam. Sige, agina na kayo kitin. Tani, inak ijaayan ni Mami. Amangan nyo nakaluton. Mangantay ton, Daddy. Magustuhan ka di, tinluto? Wan, Mami. Ay na, kastamat kumati kalaing kong agluto. Ay, on gayam. Apay ngay adi yung pakpakam mo kanyak ti kasasaad ni Daddy. Iso nga ti nagdesisyon nga ilimad mi kan ka. Pudno ka di ang maimimbaganan? Amangan mat no adda na karo asakit na. Agpaimbaglaeng kat mayatan. Adaman damagakan ka. Anya day ka, Mami? Maipapan iti agnagan iti Emily. Malagip mo ka di pa'y? Well, Mami. Jak tumalipatan day taat tao. Naamamumi dagiti naganak na ijay Amerika. Kat una yun, nakakaasida. Gapo taadada iti home for the aged. Anya? Kat saan apulos a binisbisita dayjay nga Emily dagiti naganak na. Imbilin da, ano makita mi dito'y Pilipinas? Ibagami, akailiw unayan dagiti dadakkel na. Iso si ka Alexandra, numakitam, ibagam kumakon kwa na. Nakakaasimat dagiti naganak na. Di na pulos binisita ida.
Anya a klase nga anak dayjay. Maiturad na alipatan dagiti dadakkel na. Alexandra, dahito ti ala ti hidden video iti rest house ni Jeremy. Buyaan no kayat mo. Kas makita. Napintas kan nalawat ti rest house na. Mas daawak man. Awan a pulis ti tao ngagminminti na dito eh. Kita am iti day banda. Naala iti computer dyan nakakalugong alakay. Wanyag paiso. Kita, napigsa ti init. Ang magtrabaho na ta. Amangan no saan laeng nga iso ti tao dita. Sa bagay. Oh, dahito eh. Itinapanan nyo ang fish pond. Inapot mo ti agong mo. Kasla maditirik nam dito eh. Maulawak namin. Naangot ko akas laangot tinatay. I-rewind mo. Adda kitaan ta. Dayta. Oh, dayta. Kita animbag. Saan ka di ato lang ti saka ti tao dayta? Kita Blurred ti pan nakaala na. sayang. Nalawag dagiti daduma. Kita Wen, nalawag. Kasi ti dayto eh. Ipanagsalayo ki ni Jeremy. Diyay ko na madandanin na ka in-injectionan. Pud na dayta. Naimbaglakit din ta nakapagpambarak adakos. Talaga at dakas dayja at tango. Naimbagta na si putan dagiti garaw na. Kunakun kat. At dadakas apang panggapan na ken ka. Number O na yun ti kastoy ang mapaspasamak kada kabing agasawa. Okay. Awagak na Alexandra. Ibagak daytoy ang natakwatak. Hello, Mommy? Alexandra, Number 4. Pasensya kayo, Mommy. Madam ang aming conference ni. adak ita dito'y bangko. Agwidro ako may ti paggatang ti agas ni Daddy. Ngaman niya, Mommy. Naibusan ti kwarta iti account na. Number 5. Awanan. Awanan di kakaiso na pensyon na. Kauray dito'y bangko. Di na matambon no apay anapasamak ti kasjay. Sigun iti report dagiti pulis. Nagkadwa da Tiago kan Mauricio iti probinsya. Isu apat siya. Dakkel ti pakainaigan ni Mauricio kadagiti napasama ka krimen. Saan aya ana i-report ang missing ni Mauricio? Wen. Kat dayta ti rumbang atakwatak ita. Ni Mauricio kat may sa reporter. Amangan. No may samat ka dagiti agtrab-trabaho iti kumpanya ni Jeremy. Mabalinmat nga ada iti rest house na. Anya ko mati aramido na ijay. Imposible nga agtrabaho ijay. Kas babaunan. Idinto ta mabalinmat nga agtrabaho iti kumpanya. Saan matan nga aktibo iti profesyon na? Naskan asarkak ti rest house. Saan akas karina, Darius? Kasano ang maaramid mo dayta kat nagado ti gwardyana? Nakita mo't idisimrekak. Nagado ti bodyguard nga agbampantay. Uray pa'y. Panagkunat. Saan la basta-basta rest house dayta lugar? At ka di malagi po ang transaksyon ni Dicor. Apay ang nagpukawar na namimpinsan ti kwartak kiti bangko. Naduma-duma dagiti transaksyon ta ijay Amerika. Saan ka di? Nagtalag-talaw na iti panangaramat ta iti card. Nalabit.
At da nakaala iti impormasyon. Iso ang nalakadalaang tinagi-withdraw. Jak pagarupan na mapasamak kada tatikastoy. Ibagam da ito abanag kini Alexandra. Mabalin ang maimbestigaran da ito yung kaso. Jak may busa panunutin. No apay analiklikan ni Rose ti itudok ko kumakan kuha ng injeksyon. Inranta na nga pati pa nagpusdoy na. Wano talaga nasakit isa ka na. Sayang nga ka nito. Kadagiti da dumamabay. Iso na lang kinakaliklik iti gandat ko kan kuha na. Boss, adaw mawawag ka. Ibagam nga gininanak, Tiago. Ni Vanji, boss. Kaya't nakakano ang makasarita. Anyo? At iti cellphone, boss. Oh! Vanji! Ororain na ka dito opisinam dagiti pada manigosyante. Sa anak pa nga gawid ita. Agsakit tumanan ti ulok ka ni Emily. Dito yak pa lang. Agrelaksa. Okay. Sikati matungpan. Yada yung dito yung cellphone kanya. Jak kaya ti madisturbo, Tiago. Boss, kaya't nakakano ang makasarita dagiti trabahador mo. Apoy manan! Di kano sweldo da. Awan ti sweldoan da ta adu ti utang da. Ibagam da ita. Dahita ti ibagam kada kwada, Tiago. Awan konsiderasyon ko. Adagiti kakasta a klase ti tao. Nawatam. Adadansangan sa kita-kiti dito yung napasama ka, Alexandra. Awanan, ti urnong ko. Lagi po nyo man dagiti transaksyon nyo kadagiti kalabas, dagi. Nadana ka dagiti sumagmamano a transaksyon. Liklik-likak dagiti daduma. Tamok. At dagiti paggad nga ipaina. Saanen nga umuna akaso dayta, dagi? Ay, kasano kumama pasamak data? Adda ka din naawat yung nga email nga agkit-kit daw, nga ipatulod mo dagiti napatag nga impormasyon may papan kada kayo? Anya nga impormasyon dagita. Di password credit card number, kan bank account yun. Anya. Adda malagip ko. Adda ti may sa website. Tinang ipatulod kanyak iti email ad. Anakunan. Napukaw ka no ti billing information ka. Anya? Kinompleto ka pinirman na iti impormasyon. Sa akong ito patulod adakos. Agsak na pandagiti hackers. Kat may sa kayo kadagiti na biktima. Anyo. May sakmet kadagiti biktima dagiti hackers, Michael. Iso apangasim. Tulungan na kami kuma. Amuan tayo. No asino ti adda iti likodan iti dayto akrimen. Nagrigat da ito yung trabaho. Ngam anya. Ipagpagapok ka ni Ma'am Alexandra, sir. Aramida kasi pupuso ti trabaho. Alexandra. Nangagmumat siguro ti kinunan ni Michael. Ha? Adda ka di? Si Kamat. Agin tutulong ka pailaang man. Pampanunutik lang amin. No kasano alutwan da ito inorder tayo amakan. Magustuak namin kat. Kinapod mo na. Mayat akmat da ito'y. Mayat.
Kaya't sige, Michael. Anya matima ko nam. Sapay ko mata dan tumut gundaway, dua kami lang ka ni Ma'am Alexandra ti agdate iti kastoy a restaurant. Ha? Parigagay ko launay, sir. Apay kit dinasaan. Ngam no kadagitoy. Masapul nga agtrabaho tayo pa'y. Gaputa ado dagiti rumbang nga asikaswan tayo. Kalpasan na baligi ana i-withdraw di kwarta tayo jay a Mr. Meneses. Daytoy mat asumarano a biktima ti alaak iti impormasyon. Agurno nga kiti ado a kwarta. Pasensya ka langan, Jeremy. Si kamot lang tinang suro kanyak iti kastoy nga aramida. Iti kastoy a klase ti aramid. Nabakbak nangakton ngam iti sika. Kat no mapasamak ti kasta. Agparintumeng kanton iti sangwana. Bantayan nyo na lang dito rest house, ha? Italag ko kada kayo dito, Edwa. Saan ka madanagan, sir? Da kami kaninardo ti makambo ditoy. Pagtrabaho nyo nagiti trabahador. Di iti paginanaen. Ta iti kada segundo da. Mabaybayadan da ditoy. Boss, kasano no adda ti sana sumurot iti bilin? Amo ni Tiago ti aramiden na. Ala, panawan kayo. Asikaswak matan ti trabaho. Ayaban kayon tulatan. Inton kasapulan kayo. Oh, Jeremy! Ada ka maggayam dita? Agsarita ta. May papan itian niya? Sana rumbang apakibyangan ti negosyo, ha? Taapay! Madanagan ka? Jack kayat nga da ka kompetensyak. Kat Jack kayat asikapay. Well, sorry lang. Nasursurok daytoy nga aramid, babaon mutlakan ka. Kat ti pagpilyam mita, kat no, agkanya-kanya talangan. Kat siyak ti kakompetensyam. Wenno, agkadwa talata. But-but nga nakani, ha? Apay, nalipatam ka din nga itinabayag at tawtawan kat siyak tinang biyagkan ka, ha, Emily? Wen, amok dayt na? Ngam, nagnumaran nakmat. Isu asan arumbang abasta-basta baliwalaan naklatan. Tano aramidam tikasta. Agtistigo ak kontrakan ka. Anya? Sige, panawan ka dito Mr. Hacker. Agur-uray ngamin ti boyfriend ko nga agent. Anya ti aramiden ni Jeremy iti dayta apangtan ni Emily. Anya mo ti misteryo amang balbalkot iti rest house ni Jeremy. Gagayem, di uliway na denggan ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Pala Ken Rosas! Pala Ken Rosas! Tinapalabas, nailasin ni Nardo ni Alexandra iti panagkita da iti rest house ni Jeremy. Nabigbigmet ni Alexandra da Tiago ken Nardo, ngem sandang impadlaw da itoy. Simmangpet dagiti agasawa Meneses manipod iti panagbakasyon da iti Amerika. Nagsakit ni Major Meneses, ket iti panag-withdraw ko man ni Corazon iti kwartada iti bangko. Natakwatan na nga awanen ti kwartada. Naibagang nga rod ni Alexandra, ana biktima idad dagiti hackers. Tapno maala dalang ti pribado nga impormasyon dagiti biktima unda. Iti sa Balia Bangir, kinomprontar met ni Jeremy ni Emily, may naig
iti aramidon na apananghak kadagiti daduma nga accounts. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas! Balbalagan ka, Emily. Naway ang aramidam ti kayat mo. Ngam di mo biyangan ti negosyo. Ti ko nam, umano gotak iti kasta akayat mo? Ibagam no na ti kayat mo mapasamak. Kurang ka di pa iti baybayad ko kan ka. Simple lang matikayat ko, Jeremy. Adaywam ti babaim. Pribado abiyag ko dayta. Di rumbang abiyangam. Anya ti kayat mo? Adaywam dayjay a babae? Wano siyak ti mga ramid iti pamuspusan tapno agin nadayo kayo. Saan mo ama aramid dayta? Apay kit din asaan? No imbagak, aramidak. Alexandra, ada nakapark a kotse iti sangwanan ti apartment ko. Jack amo no asino ti aking kuka. Amangan matnugayem mo, asaan mo nakita itinabayan? Saan na basta-basta day ti alugan? Nginginaen. Ken dagiti lang babak nang ti makabail ang makagatan. Umunag kay ti apartment mo. Tapno maamwam no asino. Amangan no ni Emily. Jak mabalin adiktaran tirik ng parakan ko na. Ngam laglagi pam Darius. Adda trabahom arumbang nga aramitan. Day tala ang timay bagak. Sige, aganad ka kan ko na. Madamdamalaan, sumangpetan ni Darius. Sigurado amakla at amakakita kanya. Ngam amok. Magustuhan na ti inlutok amakan para kan kuana. Isa siguro daytan. Sabta kiti ridaw. Darius, honey. I missed you. Emily, kasano ang nakastrike ka dito apartment ko? Inalak ti tulbag iti landlady. Anya? Intad na ken ka? Idin to ta istrikto ti landlady? Well, no aramatam ti kwarta, awan ti imposible, honey. Baroman ti kotse ang nakaparking di tarwar. Kasi tinakunakan ka. No ado ti kwartam, awan ti imposible. Magatang mo ti amin akayat mo. Maalilaw mo, dagiti kayat mo nga alilawan. Sapay ko ma. Tadinak alilawan. Of course not. Sika, tinakpay mo't inapresyar iti panaglutok iti paboritong amakan. When gayam Emily. Kunak man no agdadagsan ka. Wen gayam, day tapay ti maysa ang makagapo, no apay nga imayak ita ditoy. Amo, nagsakit tinakam ko, honey. Ngamin, naragrag tin inawag. Apay ngamin na nagpukaw ka akan lahat. Binerbero ka. Di na kon pampanawan, ha? Diyak kabalan no mapukaw ka kanya. Nagapwam, Tiago? Binantayak dagiti trabahador, kas bilin ni Boss Jeremy. Adda nang nagkuaputok ti paltog itay. Kunaklakit din, no adda manen pinaltugam kadagiti trabahador. Binutbuteng ko lang ida. Kasanumat nga main, adda nakita nga ginina na. Nabannog mat siguro. Saan pa'y mat nga oras ti panagiina na Iso sana rumbang nga ginanada. Tano aramidon dati kasta. Talaga pa ginanag ida no saan da surutan ti bilin kao.
Adun dagiti nasarag na a website, email kan bank account. Talaga analaing mata ni Emily. Saan ang mabalin da ito eh? Naku na nakanyak amabalin na kanun ti agsolo. Talaga pagpungpung tutanak da ito babae. Sigala ang timang pasardeng kan na Jeremy. Ngam apa yan di mo aramidan. Madagsan da kita kondisyon na. Mhm. Jak man ang muna dya babae. Jak lang arodan kayat ipilit na pailang ti bagbagina. Nabayag kayon nga kadkadwa. Nga mapayag lahat ngayon sukat mo iti sa bali. Dayjay pa'y nga ibagbagam aros. Sino dayjay a babae? Basit lang ti amok may papankan ko na. Nga mariknak nga gusto akan ko na. Jak mat siguro pakabasulan. Kung napukawan ti ayat ko ni Emily. Ket jak agtal na. Aging gaajak matagi kwa ni Rose. Iti mabiit, mamuan tayo no asino tinanghat iti bank account ng daddy. Apay ana ibagam dayta, Michael. At dati spy software yung patulod ko kadag iti email anawat ko. Kat iti kanito alokatanda ito iti hacker. Mabalin ang may record dito'y a program dagiti aramiden na iti computer na. Anya dayto ang laban? Hacker versus hacker? Jak manam mo. Anak ko nak. Kas lalo malay nga iti computer. Parakan ka. Talaga bilibakan ka, Michael. Dakkel ti may tultulong mo kada kami kini Darius. Sapay ko ma. Sapay ko ma. Taiti ka nito amamuan no asino dagiti aghahak. Song bata nakmutan. Seryoso ka? Si kamot ngamin. Umisam-isam ka lang no ibagbagak da ito eh. Ngam kinagpaiso na. Seryoso ka talaga. Ay na, Michael. Naibagak matankan ka. Dumtang tanto iti day tabanan. Ngam saan pa'y ngita. Aguri ka. Ibagam man kanya. Kasano ang maamuam ti hacker? Ti spy software ako na ti mangi-record iti password kan personal nga impormasyon na pindutan ti hacker. Siyak lang ti adan ti kastoy a programa. Apat check. Saan pa'y na-discovery ti hacker? Iso abaligi da ito'y ngaramida. Talaga ano adda ang beauty apartment mo? Saan ka ang mabisinan, Darius? Wan nga rod, Emily. Day tamo ti pangayatakyan ka. Di nakbaybayan. Iso nga orayan niya ti mapaspasama. Sublian naklatan. Saan ka di? Pudno day ta. Wan gayam? Kumusta ti partner mo? Ni Alexandra. Wan? Awan ba inday jay? Aga-agaw? Emily. Di ka kumagisawang iti kasta. Agpatingga kami lang iti agpartner. Natangsit ngamin ngagsasaw. Kanjak pa'y lamalipatan ti panangisabuag na kanyak iti arak. Naibabainak unay iti dayja a party. Bayamon na ijay. Ti planuan ta. Kat ti panagbakasyon kan panagpasyarta. Adda kasta plano? Wen. Kat jak kayat ngagkadkad ka. Sari na ti papalanta. Sige man. Nusa di no ti kahit mapapanan. Sige. Panagkunak. Saan apo malpakter aramidan ni Michael? Tapno maamuan no asino ti hacker. Ituloy mo matnan ti plano maapan ang diskubre iti negosyo day ta Jeremy. Kat ni Emily. Iya dayok. Pangipanamkan ko na. Uray sa dino ditan. Darius. Ay ayatam ka di pa'y ni Emily? Alexandra. Lading nitat. Saan gayam ang maiparbang data sa lutsud ko? Gapot ta personal na unay. O sige. Di ka madanakan.
Amwak ti may papan iti negosyo ni Jeremy. Rabiin, iha. Apay akas to pay nga oras ti rabi iti panagpasyar mo dito balay. Ita lang amin nga dawayak, mami. Makasaritam ko man ni dadim. Ngam agin inanamutan. Hadyak manam mo. Nalakamot na mabambanog ni dadim ita. Ipa-regular check-up yung mami. Saan kayo nakanayon ang makaduan? Maawatan da ka. Takas taamot la idi ni dadim. Italaan nag-retire akanayon ti panagkadwami. Husto met mami. Tapno mabantayan nyo ang naimbag. Wan gayam. Kidawag kumati pa nang ikarkararagyo kanya. Gapot ay ti panagritnak. Kabayatan amagmag na ti investigasyon mi. Agbalbalin met a critical ti sitwasyon mi iti partner ko. Anya? Oh, ad-dalakat nga ro da madandanaganak. Anya nga tano, ag-resign kan iti ay tatrabahom. Narigat da ita. Gaputa agkamkamat iti kriminal ti aramiden nyo. Narogyakon, mami. Jak mabali na baybayan. Amok nga ado ti matulungan mi. Nang runa dagiti biktima a babae. Hangam narigat kan narikot ti kasta. Biag mo ti nakataya iha. Di mo laam mo ngam kanayon ti panagdandanag mi. Aging gaakasta ti klase ti trabaho. Saan agpakada? Ta saan mo ta pumanaw? Agbakasyon naklaan. Asino ti katwang? Ti boyfriend ko nga agent. Ibagam da ita ka ni Jeremy? Apay, saan ka kadingag pakadakan ko na? Saanin? Taamangan no agsubang kami pay. Kat makaisawangak iti makapasakit kan ko na. O sige, ibagaktukan ko na ngagbakasyon ka. Sige. No idi kat tinagtagibasit na. Di na mabalin nga aramidan itadaytan. Gaputa kontroladok aminan a sitwasyon. Iso asaan nga agkamkam mali nga agaramid iti mading ni Jeremy. Jack mo. No, kaya ka na yun, no, Jack, maawagan ti number mo. Dagiti lang special at tao ti makaamoy ti number ko, Jeremy. May sakpat ka dagiti speciality biyag mo itan. Juan, intalag ko kan kadayta ang number ko. Saan ka di? Dito ita lang amin na makapagsarita. Amumutan ita. Agsumbangir dagiti mapaspasamak a haking. Ken niya pa dita? Put na dayta. Uwan gayam. Jay bagbaga kitay. Kaya't mo nga kita tamanan? Sa dino? Ijay rest house mo? Sa dinuti kayat mo? Kasla kayat kunsa nga iti mismo nga ayan ti negosyo. Sige. Kaano ka nga available? Imay idirabiin ni Alexandra dito balay. Nakaturog ka nga bin. Iso asaan kan ariniing. Anya timbaga na. Kidkid dawan na ti panangikarkararag taken kwa na. Delikado nga minti iwaywayat da nga investigasyon iti kaso nga igamda. Agtalakak iti kabalan na. Oray siyak matkit di. O sige, ibusam nga rod daytan. Basit lang tikinan mo Jakayatan. Kasano nga rod nga agimbag ka no kasta ka mat. Cora, nanghagmumatan timbaga ti doktor. Milagro langan ti mabali namang isalakan iti biyag ko. Umay ka man dito, Tiago. Apay, Kita am day alakay. madinan samot nga glinis.
Idi pa'y lang nga madmadlaw ko dahi talakay. Nagsadot. Na, masuswilduan iti usto. Nung saan nga trabaho. Sana mabalinda ito'y. Oh, anya ti aramidem. Mapan ko ikan ti pagnakman na. Ne, ananuam tapaltog mo? Numawan ti pasensya kat makalbit ko na ito'y apaltog. Pasensya! Anya ti rumbang nga isagana, iti isa sarong karday ta arroz, Jeremy. Awan, kaya't kulang analinis ti amin. Tiyak kaya't ama perdiakan ko na. Awan ti makita ka problema. Nagiti babae, sigurado masanda makarwar. Awan ti makarwar kadakwada. Siya ti makam mo. Nakapanaw ka din ni Emily. Dahil ti pakada na. Nasayat mat. May mayat pa'y kuma, no saanan nga agsubsubli. Bakasyon lang ti imbaga na kanya, Jeremy. Ngamrombang ngaganad tayo ken kuana. Saan nga agkam-kam maliday dya babae? Sa baliak lumakatungtutan. Corazon, sa dino ti ayan mo. Adak dito'y abay mo. Mariknakat, agkapsutak una yan. San kon sana mauray ni Alexandra. Di ka kumamat agsaw iti kasta. Corazon, saan maliplipatan dagiti pilin ko? Palagi pa makanayon ni Alexandra. Di na ko mapanawan. Nakapanaw nga tanda Darius kan Emily. Sa dino nga tati pagbakasyonan na. Diyak kaya't apanunutan na. Ma'am Alexandra, papayaban na ka ni Sir Darius. Sa dino tayo na. Kasangsangpot na lang. Ada iti opisina na. O sige, tama panak itayan na. Oh, Darius, kunak manunapan kayon kini Emily. Kasarita ka pa'y. Nagsaritatan, saan ka di? Aganad ka kuma. Inarakop nak. Agyamanak, Darius. Oray si ka, aganat ka kumamat. Diyak kayat nga dada ka sa mapasamakin ka. Amok, napaggaday ito nga ramidam. Oray si kamat. Aganat ka kini Emily. Saan ka kumaunay nga agtalakkan ko na? Wen, kahit no bilang ta sa anak ang makasubli, ituloy mo lahat ako matimisyon mo. Di ka kumagsaw iti kasta, Darius. Amok. Duwata arumbang amang trabaho iti daytoy. Binagbagak mata ni Michael, asaan nakaabaybayan. O sige, agbiyahe kayon. Ang mga nadapay makakita kadatangagin inarakop. Kat sabali, ti panunutan da. Naging narakop da Alexandra ka ni Darius. Nagsakit matan, tinaimatangak. Agdangatan nagkinawatan dadwa. Diya ko nituloy ti trabaho karakwada. Agresign na klangan. Panagkuna ka din ni Ma'am Alexandra. Nga agang angawak lang kadagiti ibagbagakan ko na. Nagsakit. Diya ko nituloy pa'y. Agpayakarak lang iti sa baling nga opisina. Umadayo akong kadakwada. Saan nga ta natumulong ni Michael iti investigasyon da Darius ken Alexandra? Anya mo ti matakwatan ni Alexandra iti negosyo ni Jeremy. Gagayem, di uliway na denggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas! Nobela ni Elena Nudo. Iti madireksyon ken musika.
Jonah Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Pala Ken Rosas!